Уггаре ша хьалха хьахо лууш дерг вай мехкан дас Рамазан-Хьаьжас таханлера 10-гӀа май даздеш хӀара день скорби ду аьлла, цӀе тоьхна де ду вайна тахана. Диц дан йиш яц, массо а заманна тӀедогӀуш долчу чкъурашна довза а довзуьйтуш, хаа а хоуьйтуш, беллачийн цхьатерра массеран а лерам беш, лело дезаш де ду и аьлла, вай мехкан дас иштта лерам беш де ду таханлера. Деккъа Ахьмад-Хьаьжин, рахьимахуллахӀу таӀала, Дала къинхетамехь совгӀат-кхийли даьккхина Ӏаш доцуш, Ахьмад-Хьаьжица вай оцу тӀеман кхерамах къам хьалха даьккхина долу, цуьнций дӀабахана болу эхартан къонахой хьахош, иштта доккхуьйтуш сагӀа ду хӀара. Къинхетаме хила волчу Дала схьабаьхкинчарна а ял лойла, хӀара сагӀа вовшах деттачарна а ял лойла. تنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي.